Жижа дуур долуш вара хьо, вари? Ваха бац. Хилан беза хьо. Самый мазиный. Мармар. Талламхо. Мрамор. Талламхо. Мармар. ХӀинца гейдиг вай. Ну, иза шайга, шайга ю. Известь яц. Ха, хӀинца ца хаьа вайна. Вай геологаш дац. До тӀехвалиг мила. Аш талакка. Жа, это скот? Это из. ХӀокху жа. Хьаийца хӀуна. Та барсан диг да. Цхьа лита дац, иштта дукха, деза дукха уже. Метхела, метхела, всё равно, тем не менее. И чё, метхела йолчу яц хедо. Смотровой. Ну, а, бо, гугла мег, хай, ре, смотровой башня. Обзор ма йо, гуш дия, масо, да. Ма гуш метка юр ала мег, может. Хьовсуш, дия. Хьовсуш, хьовсуш. Жайна чуьра бойнашкахь. ХӀара бойнаш шуна гуш ма-хиллара, йохийна йолуш. Уьш те йохийна-м хуур дац уьш. ТӀамо йохийна, адам ницкъ йохийна, я мохк бегош йохийна. Делахь билгал гуш дерг хӀун ду хьуна, кхуза хьаелчахь, оцу хӀо вайна гуш йолчу бойна тӀехь билгалонаш ю, зил йоза ду цу тӀехь, зайл йоза ду цу тӀехь. Шинне агӀор тахана цкъа гуш даьлларг. Тхо сихаллехь ду. ХӀинца вайна ма-гарра гонах дӀасахьаьжчахьа, ган меттиг шорта бара, яьлла буц а лекха ю, са дегӀал лекха ю хӀара буц. ТӀаккха хӀо юккъехьа ган кӀезиг хӀуманаш ду. ХӀара таллам бан мегар долуш меттигаш ю кхуш. Истори карлаяккха еза, денъе еза, исс новкъа даьхкина ду вай лехамашкахь. Жайна чохь ду, ас элар, жайна чохь ду, хӀара хала тӀе вогӀийла йолуш меттиг ю-кх. Хало хьегна, атта ца Ӏийна вайн дай. Лардеш Ӏийна, сий лардеш Ӏийна, гӀиллакх лардеш Ӏийна, оьздангалла ларъеш Ӏийна, хӀо балхо гойтуш ду-кх гонах дӀасахьаьжчахь. ХӀорш Ӏийна болу, хӀорш хӀара гӀала хӀоттийна йолу меттиг, хӀара меттигаш гичахь, кхара хьегна долу къа, кхара лардина долу сий тӀалам беш, вай мехка, вай дай мехка. Иштта вай а дан деза церан пусар, вайна хаа деза, вай дайша хӀун хьегна. Цундела ду-кх хӀара соьца болу кегий нах а эсаларамца арабевлла бу. Кхана баркалла ала лаьа суна. ХӀокху операторшна, журналистна баркалла ала лаьа суна, сайн вистхиларехь. Хала меттиг ю хӀара хьалдаьлла меттиг. Суна баккъалла а хазахета, Раиса, шу хӀу метте хьалдовла делла, хьалдойла. ТӀаккха шу а долуш, хӀокхе валур вари вацари бохуш дика дац сан дахар. Дела реза хуьлда шуна. ТӀаккха вайна ма-хаъара, дӀасахьажийла ю хӀокхехь. ДӀасахьаьжчахь, йиъ агӀо эр дара, го баьккхина а эр дара. Го баьккхина гуш а тӀевогӀург, тӀера дӀавоьдуш верг, дерг доцург лардеш схьахетарехь, хӀара гӀаролли гӀала ю хӀара, вайна хӀинца хьахуьйтуш долчу хьесапца. ТӀаккха вайна ма-хаъара, вайна ма-гарра, хала йина а ю, езаш йина а ю, езаш ца хилара, цара йийр яцара. ТӀаккха кхин цхьа хӀума билгалдала луур ду суна. ХӀара чхьарнаш, инзаре Дезачу хьарнаш ду кхуш. ХӀо условияшкахь, хӀо меттехь. Кхуш хьала а дохуш, хӀара къахьоьгуш хилла долу нах, ма денал долуш нах хилла. Ма говза нах хилла кхуш. Церан тамаш а бан мегар ду вай. ТӀаккха церан юху а, царах дозалла дан а мегар ду вай. Вай дика исследовать ца йина, меттиг хӀинца надо будет. Хьуна бакъ дийцахь, керчи яц, иша кхидерг кхузахь. Дукха ю кхузахь, дац уьш. Ну, надо будет всё. Вадиш, эц вадиш лу база. ХӀокхаша? ХӀокхаша? Баьхкинчу тхьуьйла хӀара дуьйна хьан воху. Хьуьйш Ӏаш ву со даккхий хӀара, хӀара тӀулгаш, чхьарнаш гӀоро ю кхунах, хӀара тӀулгаш тӀекӀал дахкар, хӀорш цара хьалдахар, кхунах цецваьлла церан гӀора. Цунна тамаш беш, иштта хьан воху со хьан, хӀара тӀекӀал биллар совнах, вай кибарчиг ма йоттара. Иштта тӀекӀал биллар совнах, хӀара юкъе, хӀара юкъе еса ца юьтуш, юкъе эттина хӀорш, массо а агӀор. Тамаш бина а ца волуш кхунах, цецваьлла. Оццул анди долу хӀорш цара, церан ницкъ хьуьнар, Дала ца деллачара хьуьнар а ницкъ, Делан лаамца ду кхуьра. Дала хӀокху тӀеяьлла йолу хӀара суьйнар а, хӀара гой хӀокху тӀеяьлла йолу хӀара. ХӀара шайги кхунна билгалонаш а кхин а, хӀара суна схьахетахь, 1000 шо хилла Ӏийр дац кхуьнан. ХӀара ход ю, хӀокху гӀала чу хьайвогӀуш йолчух тера ду хӀара. Дехьа агӀо йоккха чу вогӀуш, бӀаьвна чу вогӀуш, хӀара гӀароле бӀов хиллачух тера ду хӀара. Инзаре, ахь ойла йича ойла а, тоьар юй теша аьлла хьуна, ойла а, цецвала а хӀумаш ду кхунах. Оццул гӀора долуш, хьуьнар долуш, дай хилла-кх вай. Дала, тахана вай хӀара дан дезаш хилла, са хӀара дан дезаш хилча, вай хӀара ницкъ кхочур бацара, са метта-метте кхочур бацара. Оццул анди долу хӀара тӀулгаш хӀорш тӀекӀал дохкуш, хӀара оццул хилла ма ца Ӏа, хӀара йохийна ю хӀара, хӀара дуккха а лекха хилла, хӀара 6 метр хӀетта, 5 метр, 6 метр хӀетта лекха хилла хир ю хӀара, ши этаж эр ду-кх вай цуьнан барамехь. Иштта оццул хьан, кху муьлхарга хьалаьцна 1 метр сов, ах метр сов лекха а долуш, дохаллехь, 1 метр сов хир бу-кх и тӀулг. Иштта оццул хьуьнар долуш, дай хилла-кх вай, вай дайх даккхийна а ца Ӏаш, церан ницкъ, церан хьуьнар а воккхара гойтуш ду-кх вайна. Дала царна тӀаьхьадазар лойла вайна, уьш безар лойла вайна, хӀара вай дай беха меттиг а, хӀара церан хилла бӀаьвнашех а кхунах тамаш беш, кхунах даккхийдеш, кхунах самукъа а долуш, хьадогӀуш кхуза, кхунах даккхийдеш, хӀа аьлла ахь чу, хӀаваъ ахь чу оьжуш, кийра бузий хӀаваъ даккхалуш, оццул цӀена дай мохк бу-кх вай. Дала тӀаьхье беркате йойла. Йоккха ши чоь ю. Ош ца гойтийла дац хьуна иза. Йоккха ши чоь ю, йоккха кхин чоь ю. Оккхехь ма кхаа декъехь кхо чоь ю. Я. Яккхийра ю. Иштта хьан луъечу хьан бахко шуна. Хьан луъ шу хьан бал? Лечу хилча хаьа оха нахьайни. Алла. Аша хьахетарехь адамаш а Ӏаш, шайн доьзалш са Ӏийнехь а, я хехь болу мохк ларбеш болу нах. Молодец. Уьш Ӏийнехь, и гӀонаг а, гӀаролли бов йолуш, хӀара Ӏаш, ков, керт, гӀап йолуш хилла ю хӀара схьахетарехь. ХӀара дика гур йолу хан а, и вайн ма хаара, бӀаьстан юьхь я гуьйре. Оцу хенахь дахка деза кхуза. Вай дӀадахана, дӀадиъ шо сов хан. Иштта лаьтташ. Йисина йогӀур доккха хӀума ду-кх, иштта уьш йисар а ду. Гучехь ду, уггар, уггар, гучехь. Гучуяьлла ю кхара меттиг. ХӀокхара дӀаэшиг агӀо гуш, массо а дӀаэшиг агӀо гуш. Дикачу яйна меттиг ю кхара бӀаьвнаш. Лакхахь ялахь. Гайт, хьажа, о, хӀун меттехь? Хьажал, хьажал. Я, хӀара. Я, чу ес, я, меттехь, неӀ хила. Хьажа, хьажа, шойр дац цига вухар. Хьажал. Иштта юхийла дац, неӀ хила хир ю. ХӀара жима цӀа дон дуй, вукхуьнга хьаьжча? Да, дела дохку цӀа. А? Вала, локхаллица лекхъеш вуснаш хила, ан те. ЧӀогӀа даккхий долуш ду кхара, и зан догӀа. А. Даккхий ду хӀара, как функция подпорки, стена яц. Буй? Хьажа ду хьабе. Цхьа 1,5 метра шуьйра, хьуна цхьа по 2 метра беха бу. А чаккхе юйци? Чаккхе ю. Томмалин мел бу цхьа. ХӀокхузахь чоь хилчух тера ду цул сийна. Уьш ма чӀогӀа чуччийттина хилла церан. ХӀинца и муха дина? И боккха хӀинца и, цхьа боккхачу хьал бац? Цунна гӀурхьа дина, цунах оганаш дина цара. Оган использовать дина. Хилла, болуш хилла. Чоь хуьлуьйту аса, шуна иштта хета хир ду. ХӀара йина вовшах тесна, хӀара а и догуш йолу тарх а шен Ӏаламо нисдина чхьарнаш хуьлуьйту аса. ТӀаккха хӀокхарна тӀе дохкуш хӀоьттина хӀара пен вайн ма-гарра. ХӀара бохку чхьар бу, генара пен хилла хир дац хир бу шу карчий. Иштта Ӏаламо хӀоттийна долуш суьрташ а, шайна гӀо а дойтуш эр ду цунах, йина гӀишло ю кхара цу заманчохь. Иштта и сурт ду хоьттуш. Хьуна ма хаара, хӀара буц а соьлла лекха яра кхара, хӀун метта лекхаш со ваьлча а, хӀара цхьа жима гур дацара те аьлла йолуш. ХӀара гуьйранна, я баьстана юьхьехь вайн иштта гӀа хӀума доьжучу хенахь даьхкича, талламхошна таллам бан меттиг яра хӀара. Лехамаш бечарна лехамаш бан меттиг яра. Вайна даьхкича пайдина а ма хир дара вайн догӀийла кхуза хилча. Бакъ ду. ХӀара къулча бу шуна опасно. Чу карча. Дитт лоцуш аттам хир дара. Дитт лоцуш некъ баккха. Дитт лоцуш баккха. Вай! Вала, ауй! Айо. Осторожно. Хьо межа кӀайгӀанаш тӀе ваьлли? Межа кӀайгӀанаш. ХӀара ялсмани йо. Тешахь, кӀезан хьелча. Вай, хорошо. Дихтарниг ву тӀе а висина ву. Оцу ма дац дика бохуш. Алхьамдулиллах. Раиса, вай хӀинца лелачу меттера охьадиснарг вай. Цхьа-шиъ чаккхарма эр ду-кх, нохчийн маттахь аьлча, хьаладевлла вай. Вайна гуш долу хӀара Ӏалам, хӀокху юккъехула и гуш долу пенаш вайна ма-гарра, лаьтташ ду-кх уьш, бӀешерашкахь лаьтташ ду уьш. Кхузара адам охьадаьлла дуккха хан ю. Вайна боккха безам бу хӀара. ТӀаккха церан говзалла а го вайна кхузахь. Кхара кхузахь вайна ма-гарра хала меттигаш ю-кх уьш, Ӏен ваха а, елахь а, хьанал къа а хьоьгуш. Хаза догӀмаш андийра а долуш, хьанал къахьегаре терра, хӀиттийна хилла-кх чохь Ӏаш йолу гӀишлош. И сурт вайна гичахь а, юха а вай тамаш а бан беза, тамаш бан а бо вай, тӀаккха дозалла а до вай хьалха хиллачу дайх, нанойх. Денал долуш нах хилла-кх уьш. Бертахь хилла хир бу уьш, марзо йолуш нах хилла хир бу уьш. Са дегӀал лекха ю хӀара буц, цундела кӀезиг го. ХӀара аренаш жима гуьйранца я бӀаьстан юьхьехь хилчахь, вайна оццу чохь гур дара и пенаш. ТӀаккха хӀара меттигаш вайна ма-йовззара йолу дела, шайн аьтту болу-болчохь, шайн аьтту болу-болчохь, шайн таро йолу-йолчохь охьахуьйсуш, кӀотарш йохкуш, Ӏийна-кх вайн дай-наной. Къахьегаш хилла, къахьегамийн дахар-м хилла церан хиллехь а, Ӏийна-кх уьш. Вайн сий а лардина цара, вайн тӀаьхье иза а кхиийна-кх цара, вайна схьадеана-кх цаьргара, церан беркат ду-кх вайна схьадеанарг. Ауховский районера дена да, яра ва Хьарчхошка эвлара да тхо, Ленина оле. Ауховский район, Хьархи район. ХӀинца восстановить дина, яра тӀаккха. Удахь тхай бух хилар, тӀаккха тхай дай Ӏийна хилар, цунах даккхий дайш. Схьадена да тхо, и вежаралла лело леш, гергаралла лело леш. Цхьаболу удахь болу нахана ИбрахӀим верг, иштта цара доза довзийтина, группе чекхвуьссина, иштта сохка хьа а лелаш, иштта белхаш, иштта белхе догӀуш, иштта тхайн тарлен гӀуллакх деш. ИбрахӀима соьга аьлла дара, эвлара баккхий нах балу иштта цхьацца запись хӀама еш, исторический факт подчеркнуть деш хӀама дика даьлла. Тхайн эвлахь болу баккхий нахе а цо вист а хилар сийсара, лаьмнашкахь шайн иштта могушалла дика йоцуш, давление хьалаяларна кхоьруш бала лаам. ХӀинца дӀаваханчу хенахь дӀа хеннарг, тхаьш дийнарг дуьйцург дакъа цаьрга Дала мукъалахь. Следующий раз схьабайта цаьрга мотиваци мукъалахь. Хьаба ойла хилийта. Ивар хилийта, уьйр хилийта вай юккъахь, гергарло лело. ХӀинца кхин дальше кхузахь цхьацца удахь гӀишлош, цӀенош дика догӀуш, рагӀош дика йогӀуш, дуьйцуш да иштта программа, тӀаккха тхайн эвлара кегий нах, эвлара Хасавюртара кегий нах хьа а балош, иштта цхьа вай гергарло тосуш, вежаралла лело ойла яккха Дала мукъалахь. Дала тӀаьхье беркате йойла вай.